Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnde, pẽgr fãa sõmblg Wẽnde, d pẽgda Wẽnnaam pẽgr sẽn yɩlgɛ, la d kot Wẽnnaam sõngre wãnkat fãa ne tʋʋm-sõmb tʋmdo, la d kot Wẽnnaam tɩ b yaaf zũnug rãmb fãa gilli, la d kot Wẽnnaam tɩ b maan d buud tɩ d yẽ wẽngã fãa gilli. Wẽng sẽn tab ne tõnd yõorã, Wẽnd buud tɩ d yɛ, Wẽng sẽn be tʋʋm pʋgẽ me, Wẽnd buud fãa tɩ d yɛ. Ned da ninga Wẽnnaam sẽn ãnd soaba, yẽ soab la zu-noog soaba, tɩ d buud fãa ka beene tõe n yiisa Wẽnnaam kãnegã pʋgẽ ye. D kot Wẽnde, Wẽnnaam kãneg fãa la d mabiis sẽn kell fãa gilli. Ned la ninga Wẽnnaam sẽn bas soab n pa kãnde, ned buud fãa ka bee n tõe n kãnda Wẽnnaam sẽn basga poore ye. Dẽ la d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d gũudum n kolg d kot sõngo, tɩ Wẽnnaam kõ tɩ d yɩ wẽn-gasdẽ la wẽn-gas sabab rãmba. Dẽ la tabla d sũur ne hakɩɩka bẽgr wilgre. Wẽnnaam yaa yimbre, Wẽnd pa yiib, Wẽnd pa tãabe, Wẽnnaam gida wɛɛg fãa gilli. D kot Wẽnde, Wẽnna sõngr fãa gilla d wɛɛga sẽn manega. La leb n tabl d sũur ne hakɩɩka bẽgd wilgrẽ tɩ tõnd tikd yaa Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. D na n taab kot Wẽnde tɩ Wẽnnaam pʋʋs nabiyãmba la a tɩlgda neb zak rãmb la b sahab rãmba, la ned wo ne sẽn dɩk bãmb gũudã rɩkr sẽn manegẽ na n tar n tãbg fʋsg raare. Wẽnna na n tõnd fãa ne alhaakã pʋgẽ. Wẽnna kell n baas baas neere la b ning sẽn zĩnd tõnd laafɩ wa, Wẽnna yik d laafɩ, Wẽnna bãneg zãma baasgo. Ne fãa poor dũniyã taab sall kot Wẽnde, Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yel-sʋdo, Wẽnna maan d fãa yel-vẽemã d barka. Rẽnd la rũnnã tõnd sõsa a zũma wẽndga tɩ yaa kibs kibga n boond tɩ Zilhijja, kikãngã rasmã yiib la tõnd n sõsa wĩntoodã yiibu kẽ wĩntoodã tãab pʋgẽ. Rẽnd n zemsde Wẽnnaam kiuga rasmã a yiib la d sõse kẽ wĩntoodã tãab yʋng pʋgẽ woto na n vẽe beoog wẽn-taag soaba. Zemsda Wẽnnaam tẽn tʋm hijra alayhi salatu wasalam yʋʋm 194 95 saabd la zĩig wã. Zemsda ne le 1er juillet 2022. Kot Wẽnde vɩɩmã tõnd bism tɩ wa pʋgẽ, Wẽnna kɩ tɩ yɩ ẽnga ne to, Wẽnna yaaf d zũnug rãmb gilli. Mikame tɩ tõnd be Suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am, tõnd na n dɩka aya 58 zĩigẽ tɩ kos Wẽnnaam n kẽng aya 95 zĩigẽ, na n sɩnga aya 58 zĩigẽ. Wa indahu mafatih lghayb, tɩ na n dɩk yẽ kẽne la'allahum yafqahun, tɩ na n kose Cheikh Bũmb kãntgda tɩ b sõng ne aya wã karengo: falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك. الله فيك، فتح الله عليك، زادك الله عافية. Rende aya wa sẽn karema la woto d na n kos Wẽnnaam n wa aya wa tafsɩɩrã zugu ne tõnd me buudã gomde. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zemsd ne sawaabo, Wẽnnaam yɩlgd tʋʋmdã t'a yɩ Wẽnnaam zaat yĩnga. Relle rũnnã aya ra gom zugã yaa bõe? Ya wubr sẽn na n wubi l'islam buudã fãa t'a bãng ninsaal ka be sẽn mis solg ye, ya Wẽnda yen tãa mis n solge tɩ Wẽnnaam na n yãk yel bɛd bɛd bɛda a nuu gome. Aya zems pʋgẽ ne aya kãngã corresponde la taaba tɩ yel-kã nuwã ned baa ye ka be n mi sãn ka Wẽnnaamã a yembre. Bɩ d kẽng aya wa zugu. A yeelame tɩ bõe? Wa indahu mafatihu lgaybi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات البر والبحر إلا في كتاب مبين. Rel Wẽnnaam sã n sõng l'islam t'a na n kelga l'islam ŋa sõma a paamda laafɩ t'a wubra manege t'a sũurã pa zãade ne yel-yaals ye, a sũurã na n zaa ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam peka vɩɩmã t'a vɩɩmã paam albarka. Rel le zĩ-kãngã mosã bɩ d kelge ya Wẽnd gomde pa ãdem-biig gomde bala Wẽnd gomdã n yɩɩd sẽn kell fãa. Wẽnd yeelame tɩ bõe? Wa indahu ad bee Wẽnnaam nengẽ huwa damirun hada yaudu ila llah bee Wẽnd nengẽ bõe n be be wã mafatihu lgaybi yɛl sẽn soola fãa a kʋlem-biisã yɛl sẽn soola ya yɛl sẽn pag n pag n pag n page a fãa gill kʋlem-biisã bɩ a saafi rãmbã ãnd n so n pakda ya Wẽnd n soa ninsaal ka be n soa ye ya Wẽnde ne sẽn yeel woto Qur'ana pʋgẽ wã y na wa yã ned sẽn karem Qur'ana yetɩ yẽ mi sẽn solge yẽ soab yaa sẽn bas Qur'ana bala n gom ne me raabo nebã pa sõm n tũ yẽ wa. Rel wa indahu ad bee Wẽnd nengẽ mafatihu lgaybi yɛl sẽn solga fãa gilli a bũmb-pakdsã bũmb sẽn pakd t'a yi wã ya Wẽnda yen tara malɛk pa mie zĩnd pa mie ãdem-biig pa mie kĩnkirg pa mie yẽn kɩte tɩ Wẽnnaam kõ kibare wa ya'lamu ma fi lbarri bũmb sẽn dayd ween vɩʋʋgã pʋgẽ fãa gilli Wẽnd mie fãa. Allahu akbar. Bũmb sẽn dayd tẽn-gãngã zugu a fãa gilli ya salen-saag wo ya gũud wo ya ninsaal wo ya zĩnã n kẽnd tẽn-gãngã zugu planɛtã pʋgẽ Wẽnd mie fãa la bote bar walbahri sẽn be mogã pʋgẽ wã koomã pʋgẽ bũmb woo bũmb sẽn be koomã pʋgẽ n dugda la a be la meerã tẽngre a bõn-naanes kobg toor toor toore a zĩm dãmba la zĩma n yaa bũmb fãa Wẽnd mia fãa gilli. Allahu akbar. Relle aya ra gubga yɛl fãa gilli sẽn solg gilla fãa Wẽnd n mi tɩ géographie moyennemã bãmb wilgame tɩ tẽn-gãngã b sã n na n pʋya mikdame tɩ koomã zĩig yɩɩda koɛɛngã géographie moyennemã nee woto tɩ sɩd me yaa woto koomã tẽn-gãngã fãa sãn na n pʋɩ zĩis koabga 60 wã fãa na n yɩ koom. N kell la koɛɛngã adem koam ne zĩndame vɩɩ beenre la Wẽnnaam waooga adem koamba tɩ bãmb la yella bila walakad karramna bani Adam. Wẽnnaam waoog b lame tɩ nabiyaam dãmba bũmba fãa yaa bãmb pʋgẽ. Zĩndame sẽn zĩnd neb sõor sẽn yɩɩd adem koamã, zĩndame pa paam baa nabiyaam yɛngã baa daar baa yembre. Zĩndame dɩkda diinã bãngre adem koamã nengẽ. Yãmb pa yãnd bɩ aya pidame n togsd yel-kãngã: wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallahu ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana. N tall n kẽngẽ rẽnd zĩn-dãmba ãdem-biis sãn bãng zĩnd meng alhaala, ãdem-biis pa na n zoɛɛ ye, ãdem-biis pa na n tũ ye, ãdem-biis pa na n waoog zĩnã sãn pa waoor ning Wẽnnaam yet b kõ wã. Bala a sã n yaa f lislam taaga, ya fo me lislam taaga, a sãn yaa soy-tãana tɩ yẽ me rɩka sore, fo me rɩk f sore. Rel Wẽnd n mi sẽn be koom pʋgẽ, Wẽnd n mi sẽn be yenga yã wã sekame. Rel ned ka be aya ra yagsa bõe, aya ra yagsa bag-bogdo bag-bogda na n tʋg n tã dũni yikri zemta zĩig ne taobga ne taobga yaa moore ya kutao ning tɩɩm dãmb sẽn zãade taobg la a zĩni aya ra yeelame t'a yagda ziri a zĩig ne pugl peelle zãad bũmb lin maan ne aya ra yeelame tɩ bõe wa indahu mafatihu lgaybi aya ra yagsa fãa gilli a zãada tahbi tɩ b get n maan ne aya ra yeelame tɩ fãa yaa ziri. Wẽnnaamã yentãa mi yel-kãngã Wẽnna kõt sõngre, Wẽnna manegd dĩinã n kõdo. Rel ãdem-bi yamã sẽn pid n to ta be fo mikdame tɩ yel-yaals pa tõe n belg ye, yel-yaalsẽ pa tõe n belg ye, la yamã sã n pa pidi na n yɩ toogo. Yamã pidbã me yaa loɛɛga, Wẽnna sõngr ne loɛɛg minimã, Wẽnna manegd alhaad dãmba. Rel yella yaa woto, kelg gomna. Wẽnnaam yeelame wama taskutu min warakatin tɩ võog pa yɩ n na n tõsg tɩɩgã zug n lʋɩ tẽngã, tɩ võog pa yɩ n na n tõsg yĩngrã n lʋɩ tẽngã a illa ya'lamuha. Rellame tɩ Wẽnnaam tara tiiri, rellame tɩ Wẽnnaam mi tɩɩgã võoga a lʋɩɩsã tiiri, tɩ võog pa tõe n yɩ yĩngrã n lʋɩ tɩ Wẽnd pa mi a tiiri. Dũni tɩɩsã neb waoolmã fãa gillã wa asar pʋgẽ tɩ ka be tɩɩsã pʋgẽ. Rellame tɩ Wẽnnaam yãka malɛk tɩ yas ne tɩɩga n gũusd tɩ võog buudã fãa sẽn wat n moog n na n lʋɩ tɩ malɛka gʋls rapoore wilgem soaba Wẽnde tɩɩgã vã-kãngã a rʋʋgem tɩ Wẽnnaam denga yẽ mie la b na n gʋlsa a fãa gilli. Wẽnd pa rat yaa roɛ Wẽnnaam tʋmda ne Wẽnd tʋmda ne bʋ-yoko programme, Wẽnd tʋmda ne programme, Wẽnd tara bõn-naanse tɩ b tʋm Wẽnnaam tʋʋma la Wẽnnaam miime n yɩɩd bãmb yaa ned Wẽnnaam data kaseto ges tɩ võog buudã fãa na wa seka yɩ yĩngrã n loe. Rẽllame tɩ Wẽnnaam mi a tiir yaa ese dũni wã tɩɩsã sõor yaa wãna tɩɩsã sõora ne adem koamã sõore ãn n yɩɩde. Rẽnd bɩ bãng tɩ tɩɩ buudã fãa rẽllame tɩ malɛk n be be n gʋlsde tɩ võogã sẽn na n loe. Fo sãn sek woto tɩ Wẽnnaam mi wã fãa tiir yaa fo na wa n dɩk f yell n to zĩ ne tao tɩ yẽ gese wilg fo yella sẽn na n maan to-to. Wallahi fo sã n to zĩ be fãa fo pa mi Wẽnnaam ye n zĩ n yetɩ yẽ na n gesame wã yẽ na n wilg foo wã yẽ me a sãn pa escro a pa mi Wẽnd ye. Wẽnd n mi sẽn solg gilli rel la zĩ-kãngã ne a taabã yã wã seka tõnd tɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam sẽn wilgdo tɩ d bãng tɩ Wẽnd mi yɛla fãa gilli. Rel yella yaa woto, Wẽnna maan segl sõngo wama taskutu min warakatin illa ya'lamuha tɩ võog pa yɩ sẽn na n tõsg n lʋɩ rellame tɩ Wẽnnaam mi a tiiri pa tekre ye wala habatin bõn-beel pa yɩ. Bõn-beel pa yɩ fi zulumati l ardi n be tẽngã ligsã pʋgẽ n be beenre rellame tɩ Wẽnnaam mia tiiri. Wẽnnaam tara bõn-naanes kõbgo wala bõe namla bɩ sal-n-saaga gũuri. Wẽnd kõ la bãngre kõbg toor-toore tɩ bĩm-bɩʋng wãnkate a tikda a rɩɩbã, gũur tikda a rɩɩbã, a wʋkda ki wã n kẽed bʋgdã pʋgẽ bĩngdẽ n mi yẽ sẽn na n kẽng tẽngãngã metr sõore n tɩ bĩng bõn-bɛɛla tɩ baa tɩ saagã sã n ni bɩ a ra bul n sãam ye tɩ kom wa yõk yẽnda ye. A bĩngda la ligsã pʋgẽ nin-kẽems la b mikd vɩɩmã pʋgẽ tɩ b yetɩ kom wa n wa tɩ bãmb tʋ gũyã n yi ki n tɩ ki peoogo tɩ tẽngã fãa rɩ ki-kãngã tɩ yʋʋmda tɩ liki ki wã peoogã. B sã n yik b yãkda bilfu n far vãada tɩ pid yaasã n dɩk n ning rʋka pʋgẽ n dog n dog n doge ki wã sãn na n bilf fãa tɩ f rɩ. Wẽnd sã n sakɛ pʋgã pa kaoogde tɩ f wa sã n wa kell n loog laasr ye. Bãmb dɩ woto n dɩ woto hal n tʋg n paam tɩ yʋʋmda gilg n wa wãnkat kãngã tɩ wasailu nakla pa tar pãng ye. Ya bũmb sẽn tar yʋʋm koabga n dogle tɩ boond tɩ naa koabga yaa tẽng zamaane nin-kẽem sõs woto tɩ d kelg la yaa sẽn kelg aya ra tɩ yaa sɩda. Rell gũyã sẽn wʋkd bũmb li wã n togd n bĩngd bogdã pʋsẽ wã Wẽnd ne nee fãa gilli. Allahu akbar! Bɩ d bãng tɩ tẽngãngã zugu biisrã sõora Wẽnd mia fãa gilli. Wẽnd sã n mia wã yaa Wẽnnaam ne yĩm fo yel sɩda la yaghfulu an shay. Wẽnd pa yĩm bũmb baa ye yelle la ãdem-biis sãn pa mi Wẽnd mosã bũmb fãa sakda a tʋʋma yẽn kɩt tɩ t'a tõe n lill n maan wẽnga, tõe n lill n yãk yõore, tõe n lill n dɩk ned bũmbu, tõe n lill n sãam ned burkindi. Wẽnna maan segl sõngo wala yabisin bõn-koɛɛng pa yɩ na n yɩ koɛɛnga tẽngãngã zugu bɩ tẽngãngã tẽngre rellame tɩ Wẽnnaam ne a fãa gilli illa fi kitabin mubinin rellame t'a fãa gill bee gaf pʋgẽ gaf sẽn vẽnege yẽla lawhul mahfuz walga rel. Wẽnnaam yɛla mosã bũmb pa bee sẽn solg Wẽnd wɛ ayay. Wẽnd mi yɛla fãa gilli hal n tʋg n tãag tẽngãngã tãnna b sãn na n sõda. Wẽnd me fãa gilli hal n tʋg n tãag ãdem-biisã sõora gilli. Wẽnd me fãa gilli bũmb pa solg Wẽnd ye. Wa ya'lamu ma fi lbarri walbahra yã wã meng seka tõndo. Wẽnd mi sẽn be ween vɩɩg pʋgẽ, Wẽnd mi sẽn be koom pʋgẽ. Dẽn yella yaa woto yẽn kɩtɛ tawhid moeem sãnda yetɩ bõe tɩ Wẽnd nee bũmba fãa ra wa tʋg n tẽ tɩ Wẽnnaam nee sẽn n tond woto wã la sẽn solg n be poaas rãmb wã Wẽnnaam pa mi ye. Subhanallah! Wẽnd mi fãa gilli sũurã sẽn tagsdã fãa Wẽnnaam miime. Yẽn kɩt tɩ b yeele wa yubsiru zarrata fi zalma'i kama yara ma ghaba tahta alma'i. Wẽnnaam ne bõn-naaneg sẽn boond tɩ zarrata pa tõe n yã sãn pa a paare. Wẽnnaam nee la yʋʋn lik sɛblg pʋgẽ tɩ ya wala Wẽnnaam ne bũmb woo bũmb n lill n be koomã tẽngre. Wẽnnaam mia fãa gilli. Relle yel-kãngã yaa woto ayar kãngã zugu d sã n kẽng fi akhiri surati Lukman. Wẽnnaam tɩ n tʋm maana ayara tafsiri wa indahu mafatihu lghaiba nabiyam maana ayara tafsiri. Imamu Buhari rahimahullah a togsa hadisi wa saqahu n pe hadisa n tall n talle tɩ yɛ an Salim tɩ yɛ Salim nengẽ bin Abdillah, Abdallah biiga, an abihi t'a reega a saam nengẽ yẽ me reega hadisa n yɩ a saam nengẽ anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal tɩ d bãng tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Wẽnnaam neemã la tɩ lɛgbe tɩ n tʋʋm yĩnga tɩ n tʋʋm yeelame tɩ bõe nabiyam na n maana aya ra tafsir ye tɩ bõe tɩ indahu mafa nabiyam goma wani maddu ata wa indahu mafatihu lghaibi la aya rãmb tɩ mafatihu lghaibi. Yɛla sẽn lilla fãa a kolbisã be Wẽnd nengẽ. Nabiyaam yeela woto, nabiyaam kell n yeele: khamsun, yɛla nuu bebe, la ya'lamuhunna illa Allah, yel-kãe nuwã ninsaal ka mie, malɛk pa mie, zĩnd pa mie, ãdem-biig pa mie, bõn-yãnemdg pa mie, rella Wẽnnaamã a yembre. Yɛla yaa yɛla nu, ned baa ye pa mie, rella Wẽnnaamã a yembre. Yẽ yaa bõe? Nabiyaam yeelame: inna Allaha indahu ilmu saa. D bãng tɩ dũni sẽn na n yik daar ninga, a minimã be Wẽnnaam nengẽ, malɛk ka be n mie ye, ya Wẽnnaamã yen tãa mi dũni yikd daare. Yãn kɩt tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a kõ kiba tɩ bãmb n dʋ saasa, bãmb mikame tɩ malɛka rɩka barugã n ninga noorẽ wã n wɩka a yagdsã n paka nina n get al-ars wã, wastama al-izn, n gũud Wẽnnaam na tɩ haya tɩ Wẽnd a bas tɩ fãage tɩ f tuudg tɩ dũni yiki rel Wẽnd n mi yã wã. Wa hakaza hadisu Jibril. Jibril sẽn na wa Wẽnnaam tẽn tʋʋm neng alayhi salatu wasalam n maana meng ninsaal n na wa sok dĩinã yɛla. A sokame yaa: fakhbirni ani saa, m kotame tɩ wilg mam dũni sẽn na n yik daare. Nabiyaam lɛka lame tɩ bõe: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ad fo sẽn sokd ne ning dũni yikr yella pa yɩ yẽ la nabiyaamã wɛ, fo sẽn sokd ne ning dũni yikr yella pa yɩ, bi a'lama, tɩ yẽ mi dũni yikr yella n yɩɩda, min as-sa'ili, foomã soakda ye. La a yeel yaa: fakhbirni an amaratiha, bɩ n wilg maam dũni yikrã tagmas rãmba wɛ, tagmas ning sẽn wat n wat bɩ tɩ dũni yikdame wã wilg maam dẽ. La a yeele yaa: an talida al amatu rabataha, yaa pagba sẽn na n wa rogd koamã tɩ rogmã bark ka be be ye. Nebã sẽn na n wa rogd koamã, gomda tara maana ka tɛk wa la a koɛɛ tõnd na n fasme, yaa nebã sẽn na n wa rogd koamã tɩ bark ka be be ye, bɩ tõe yaa sẽn toɛɛmã t'a nintãm yi yã wã ya dũni yikd tagmase, bɩ tõe yaa sẽn paooga ba ne a ba wã sẽn doga wã ba wa. Subhanallah, Wẽnd sãn bark biiga, a ba sãn doog nenga n gɛsa woto, biiga sulgdame, biiga kẽeda a sũurã, bala yaa zɩɩm la dũni sã wa kolg saabo. Wẽnnaam na n yãka bark kãngã n bas nebã tɩ ya ligdi seefa la koamba rata ba b tõe n dɩk ba wã n koose, b na koasa sã n pa b na wa koos tɩ dũni rãmb tɩ hey, yãmb n koos y baa n na n dɩ n na maan d gũudu dẽn dũni sã wa kolg yikr yaa woto n be be an talida al amatu rabbataha wa an tara. Bon, d kẽng ne aya ra bala tɩ yẽna wa rɩka tã wã. Rel nabiyaam yeela woto, nabiyaam goma woto: inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu lgaitha. Wẽnd n sikd sakoom, Wẽnd misa niib raare, ned ka be adem koamã pʋgẽ mi daa ning saas na n ye zaman yao koam kẽesdã yã wã la b sã n na n kẽng taoore, bãmb na n paa poore météo wã ya bãngr kõbgo technologie, kut ne kut n be n sõogd taaba, kugr ne kugr n be be n sõogd taaba, ilmu qimiya wa ilmu fiziya. Bãmba kuga sã n wa tog n sõogd taab bɩ kutã wilgda bãmb ekra wã zugu tɩ sa wata sẽn yaa a tara sakoom la a na niim nin sõogame tɩ bãmb yi météo wã pʋgẽ n gome tɩ woto wa saagã na niime ka wa saagã tɩ saa pa ni ye. Ned ka be mi saa yelle ya Wẽnde sõoro tɩ kutã zãag taaba pa tar saa kibar yeto tɩ saa ka be tɩ daara tɩ saa ni waoorã me mi yel-kãngã yʋʋm ninga be tɩ saagã pa na n yɩ wʋsga yaa tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ saagã nin dɩ tẽngã hal tɩ b tog n paam ka tɩ paalle nebã sẽn na n kẽng Markosi wa yaa saagã sẽn nin sãam saka yaa la b n tollo tiis be n kõ nebã wɛ. La yʋʋm kãngã météo wã wilgame tɩ saa pa na n zĩnd tẽngã wɛ. Yʋʋm ning zĩnd tɩ b tog n wa ne sɩlse yẽ kaoosame opération saaga ndood yĩngrã n pãbd bug zõose tɩ sa wata ya gãn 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 gãne tɩ sa wata bãmb na n põmpa lame t'a yik n naag taaba tɩ sakoom dʋʋge tɩ b pãb n pãb n pãbe. Yʋʋm kãngã nebã ra ki wa yɩ toogo wa rõndã yʋʋm na sẽn ya tooga rel ned ka mi saa niib raare ya Wẽnnaamã yɩl-tã pa yiibo. Nabiyaam n gom woto: wa ya'lamu ma fi l arham. Wẽnd n mi sẽn be pagba rogs-sã pʋgẽ. Ned ka be mi sẽn be pag rogsensã pʋgẽ, bũmb ning sẽn be be na n yɩ ye. Naam, zamaan yao rãmba, zamaan yao koamba gesg sẽn zemse, bãmb kɩɩsdã yã wã yaool n ya Wẽnnaam gomdɛ pa yikd ye. A kõn yik rũndã beoogo, a kõn yik hal tɩ dũni to yiki ya Wẽnd n gãnega. Naam, pagã sã n kẽnd yaa logto beg n be logto yẽmbã pʋgẽ, tõe n wilg tɩ pɔg-kãngã na n doga koam sõor woto, logto kãngã nan pa rog ye, a kõn dogme ya. Wẽnnaamã yem tãa mi pagã sẽn kẽnna a sẽn na n dog bii ning sõore. Naam, logto yẽmbã tara bãngre tɩ pɔgã sã n wa tʋg n tɩ cuuga naas n dɛbda bɩ b tõe n maan échographie bɩ écho n bãng pagã pʋga bũn ning sẽn be be wã yaa pag bɩra wa, b tõe n bãnga re. Daa ninga b tõe n wilgame t'a wa rog bi-pugla, daa ning tɩ b wilgi t'a rog rawa, daa ning tɩ b wilgi tɩ zemse. B tõe n wa yeelame tɩ biigã yaa bi-pugla t'a wa rog khunsa mushkil, poglem daoogo, a tõe n wa rog poglem daoogo. Ned ka mi sẽn be pag pʋgẽ sã n pa wẽnde. Asa, b tõe n yet tɩ yaa sɩda pagã sẽn tar pʋgẽ kẽnna, pagã na n doga woto la biigã sã n yik yaa yãmb mi biigã na n yɩ bugum bii bɩ na n yɩ arzɛn biiga. Ned ka mi sẽn be pag pʋgẽ sã n pa Wẽnnaam. Yãmb mi biiga a na n yɩ zu-noog soab bɩ a na n yɩ zu-be neda, yaa Wẽnd n mi yẽnda. Yãmb mi biiga a sẽn yikdã, a na n gũusa a rogmã bɩ a na n sãama rogem, ned ka mi ye. Wẽnd n mi yel-kãngã wãn la woto wa ya'lamu ma fi l arham, Wẽnd n mi sẽn be pʋg pʋgẽ. Rel yella yaa woto. Sõor wa ned sẽn tara pʋga tɩ b wa yetɩ pʋga ad pʋga rasem dãmbã loogame tɩ sãn ka b maan opération, sã n pa re biigã sẽn be be wã pa le ya biig ye, tɩ rasmã tãb tɩ pagã roga toore n ye biig bal n kẽnda yik naag bãmb n tʋmne yãmb pa yãnd bɩ rel Wẽnde n mi sẽn be pag rogsensã pʋgẽ. Asa, b tõe n yeelame t'a yaa rawa, yaa rao sẽn na wa tõg n yɩ rao n zã zak n dog koam bɩ yãmb mi rẽ, Wẽnda yel tãa mi ye. B tɩ yeta yaa paga sẽn na n wa tõog n yiki n zĩnd zak pʋgẽ n dɩk pʋga n tobsdẽ walma pa tobsdẽ n tõog n dog biiga, Wẽnda yel mi yẽnda. Rel tõnd adem koamba, wama utitum min alilmi illa qalila, yãmb adem koam pa paam bãngre rel la kɩdga tawhiida pʋgẽ bal la d nan be woto wã. Rel adem biig sãn kõ sɩd ne Wẽnde, Wẽnnaam sã n sake a yita sõma, Wẽnda kɩ tɩ d bãng Wẽnde, Wẽnda manegd alhaad dãmba. Amma logtor wa gom-gom nins sẽn ka be be, sã n pa logtor n yaa basem yam soaba, logtor sẽn yaa basem yam soaba n pa yagd ziri, pa baood dũni rɩɩbo, a sã n deeg tõe, a tõe sãn gome tõe n deeg bala bãngr n be be mosã tɩ kugo ne kuga sãn naag taaba, fo tõe n bãnga bũmb ning sẽn be be. Kugo ne kuga sã n naag taaba bɩ b kuta la sẽn tõe n naag taaba wɛ, fo zɩka n gom ne ned Amerika wɛ, ya kuta sẽn sõog taaba, yẽ yaa bãngr wɛ, yẽ pa yell sẽn solg wɛ, yãmb pa yãnd bɩ. Rel la logtor sã n yaa basem yam soaba n wilg tɩ sã yaa sɩda pagã pʋgẽ wã woto n be be tɩ b sɩd gese, b tõe n tũya goama tʋm sẽn sakde. Amma zamaan yao log toɛɛm sã n na n baood rɩɩba pʋg-kãngã pʋgã data loogame sãn ka pãrg yãk biiga la d pa na n tũ yẽnda ye. Bala yaa gazul fikri tɩ b zabd ne dĩinã. Pagã sã n pãrg noorã tãabo noorã naase, a pa na n dog koam sẽn yɩɩda naas bɩ no ye, a pa tõe n lebg koambã yopoe koe. Yãmb sã n deem tɩ fusgi t'a ki rel wãnkat kãngã, dĩinã bɛɛbã zabd ne dĩinã rãmba. Bala dĩinã rãmb me n dogd wʋsg la bãmb n dogd wʋsgo rog wʋsgã pʋgẽ wã me yaa dog la d wubi la d yãb ne Wẽnnaam. Ba sẽn gom poorẽ wã tɩ dũni sã wa kolg saabo, Wẽnnaam na n yãka rog n barka ne rẽ fãa. Tõnd pa na n yetɩ tõnd koambã zug la a yãk ye, tõnd na n yãbda ne Wẽnde. Biigã sẽn wa n yaa to-to fãa na yãba ne Wẽnde la d weoogdẽ la d wubda la d dĩida la d sɩbgdẽ n wilgda sore pa rĩid n pĩid woto bii sẽn pĩid n pa rat tɩ ned bãnge dũni a na wa n yis fo yɩng la a na wa n yis fo yɩng tɩ dũni rãmb ges fo. Yãmb pa yãnd bɩ m karema jarɩɩda a yembre yaa baan ned a yembr la b wa na n ko ned a yaa bi-bɛɛga b wa n na n koɛɛ wã a maana i'tida ala al ashkhas, a maan n zʋʋga neb zugu tɩ yaa baan gouvernement wã kell na n kõndana b sõm n koɛɛlem, b na n koɛɛla sãnqan, b na n lulglem tɩ b yeta a kõ a gom-baasdga ning sẽn tar bɩ a kõ. La a yaool n yɩ dũni n sagla taab kɔa nin-peels yaa woto wɛ t'a a na n dɩk wĩirã na n ning kokor wã yẽ mengã na n dɩk wĩirã ning t'a yãk wĩirã tɩ yẽ tara gomde tɩ wĩirã sẽn na n yãk yẽ yẽ sabab tɩ yẽ yõorã yãka yaa yẽ ma wã n yãk yẽ yõorã tɩ b soaka tɩ wãna bala yẽ sẽn wa n ya bilfa yẽ yii kẽ yak zakẽ dɩk bũmb pa yɩɩd noa gelle n wa t'a ma wa tɩ wa fo yaa rao mosã fo sẽn tõog n kẽka n dɩk bũmba n wa fo yaa rawa yẽ sẽn suiis yẽ woto wã yẽ tẽedame tɩ rɩk ned bũmb n wa rɩk ned bũmb n wa yẽ la raooda wa yẽ kell n migm yẽ pa tõog n bas ye ade yella sẽn na n wa rɩ yẽ rũndã mosã yãmb pa yãnd be rẽ ninsaal buudã fãa fo biigã sã n wa kẽnd alhaa wẽng zugu ra solg ye kot n wẽnde zagl dãmbã sõngẽma kos yẽ wẽnd n kõm yaa ad yã wã ra n bas t'a pẽneg y teeda ye a sã n paama rɩkdame koe nebã fãa sã wa yaa hohoho woto t'a bãng tɩ bɩ ba wã yaa d mam pa kis foo ye mam na rog fo la m kis fo sã n to rɩk ned bũmb yaa maam n dɩke yẽ n kɩt m na n wilg nebã yaa mam pa yar fo zogda ye la ma rãmbã rĩidame n pĩ tɩ wa lebg mosiibo yaool n sã n minim n kẽ zɩɩmã pʋgẽ pa tõe n yide yãmb pa yã ninsaal me yʋd sigaara la siga yũudbã gaafar kɔa a pa sõma ye pa zemse ninsaal me yũud sigaara yũuda wa yaa tɩ sigaara kẽ yẽ zɩɩmã tɩ yẽ pa tõe n bas ye ma biiga ya yõor yam leoog n tar f sã n yaa bugum n yõogd fo noorã fo kõn basa ala fo na basa ya yõor yam leoogo bala yõor yam leoog sãn tar woto a basba yaa toogo n kɩt tɩ tõnd kẽem soaba yembre n yũ sigaara n yũ siga tɩ nebã fãa wa gomda yella t'a na n kẽ lora Côte d'Ivoire bala na n kẽng sakato zemsa ne zũmã ra t'a ning peele sõma re tɩ a rɩka sigaar pake wa ning a fuuga poasẽ tɩ be tɩ more a tɩ yãmb wẽmba wa tɩ fo wa kẽ taoore lora taoore t'a ta n kẽ tɩ ra wa na n boola ra-kõpã n na n zab neba yãmb la sẽn yũud sigaarã yaa la hakɩɩka ned sã n yũ sigaar tɩ bug zõs kẽ mora rũnnã n na n sika la bãmb lor zugu yãmb sã n yũ sigaare tɩ bug zõsã kẽ mora rũnnã yãmb na n bas mam tʋʋmda la to bala m gomda ne wakat fãa tɩ pa wʋm ye n zabta nina mo tɩ mora maneg n wẽbga sigaarã wa n sui sõma a ye tɩ wa n ta zĩig tɩ be tɩ nebã sig n baoola zĩ-kãngã la yẽ rɩk sigaarã n lobge yẽ sẽn bas sigaar la woto yãmb pa yã adem biiga fo sẽn pa sõm n maan yɛl ninga fo pa ra maana wɛ yẽ pa tũ ne tɩɩm yũubu pa baafɩ yẽ reega tɩɩm meng n yũu mak sigaar basb n kom la yẽ boe tɩ yẽ nin-tɩrga nebã ra yũ sigaarã tɩ bug-zõosã kẽ yẽ wã mam ges wẽnd sẽn wao fo tɩ fo na n yaal f menga n le zĩ-kãngã mosã wã dũni wã mengã mosã wẽnnaam tẽn tʋʋm hadis yeelame tɩ bõe sallallahu alayhi wa sallam iza lam tastahyi fasna ma shi'ta ninsaala fo sã n pa zoet yãnd yaa maan fo sẽn date bala diinã fo sã n pa zoe yãnd ne wẽnde ka zoe yãnd ne fo lislam taasã fo pa zoet yãnd tɩ b na yetã zagl n tʋm woto maan fo sẽn date ha rẽ yĩnga wẽna wubd koamã n kõdo wẽna kɩ tɩ d yã n zoɛtba wẽna manegd alhaali rel bãmba woto wã ned ka be n mie sã n pa rahman naabã wẽnde n na n paase wama tadri nafsun maza taksibu gada yõor ka be yõ yẽ pʋgẽ n mi yẽ sẽn na n tʋm tʋʋm ning beoog ye ayɛ fo tõe n yeelame tɩ m na n voyage beoogo n kẽ yʋngã n gãande n ka yik ye wẽnna maan n segl sõngo n wa n ya wãnkat ning la a na n wa fãa bɩ wẽnnaam kɩt ne wẽnnaam sʋka yarda a beene fo tõe n gãandame ya tɩ beoogo n togs nebã wɛ ay mam na n maana voyage beoog yaa y sã wa pa yãmb yaa n na n maana voyage n kẽ n gãan n pa yik wɛ fo bɩ mi fo n na n tʋm bũ-ning beoog ye rel a minimã bee wẽnnaam nuge yaa wã n tõkd naase pa woto bɩ nuu-soaba wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut yõor ka be n mi yẽ sẽn na n ki tẽng ninga ye ayɛ yõor ka be n mi yẽ sẽn na n ki tẽng ning ye tõnd zãma yaoola yaada yɛl sẽn yaa toogã la nina tõe n tɩ yãka zĩiga yetɩ yẽ ne a fami wã yaad la woto n da tɩ b tʋ yã yaoogã meng t'a reng n gete b tũ yẽ yaoogã t'a reng n gete n kẽnd n gete ay kalsmã me gãaga yaa pʋg-kẽem gãag la ka yaa woto gã m yãa neb sẽn tũ woto doog bobo dɩ la so yẽ ne a fami pa woto bɩ. Yẽ la famille sẽn tʋ wa naamã sẽn n tedga yaa yẽ zoeeme n tɩ be hal France sẽne n tɩ maan kaalemde tɩ b solg yẽ beene tɩ boka rag kaane ned a to n na n gãan bokẽ wã pa fo boke ye. Rẽnd yĩngãng fãa yaa tãndo n tar zĩig n sõm n yẽde maneg f tʋʋmã yaa la f bas yao tũun dagle ãdem-biiga maneg tʋʋma tẽeg tɩrg ne Wẽnde maneg f loɛɛga bas yao tũun dagle del wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut yõor pa be n mi yẽ sẽn na n ki tẽng ning ye fo tõe wa yikame tɩ sã yaa sɩda tʋʋlga wa m na n taa lome yaa to vʋʋs bilf la m wa mik yaa f na n tɩ pa beenre malɛkal maot gũud fa beene yãmb pa yãnd be rẽ yĩnga Wẽnna sõng ne Wẽnnaam minim inna Allaha alimun khabir. Wẽnnaam yaa minim naaba a minimã yaa minim sẽn solge minim n solg tɩ ãdem-biig pa tõe n bãng minimã tɛka rel yel-kãngã Wẽnnaamã yel-tãa mia wã l'islam mosã bãngame tɩ bũmb fãa gill Wẽnnaam mia tiiri bũmb fãa gille Wẽnnaam mia tiiri rel aya ra tõnd sã n na n yaas yã wã zugu tõnd kõn paam tɩ kẽng taoore d na sãag n bala ya fo bãng fo sẽn wa n tõ yã bũmb woo bũmbu rellame tɩ Wẽnnaam mia tiiri Wẽnnaam mia sõora bũmb ka be n solg Wẽnnaam ye Wẽnna kõd Wẽnnaam minim Wẽnna baasd baas neere aya rã sẽn wat yaa bõe mosã wa huwa alladhi yatawaffakum billayl woto me Wẽnd la naab ninga Wẽnd n deegd yãmb ãdem kõm vɩɩm yʋng pʋgẽ Wẽnd n deegde yãmb ãdem koamã vɩɩmã yʋng pʋgẽ tɩ b boonde a reegda yõorã n ning yame yõor buudã fãa rẽllame tɩ malɛk n be ne na n deega yõorã ne Wẽnnaam sagl yʋngo n ninga yame tɩ bõem yaa kũum yao Wẽnd n deegd yãmb yõ ya woto wa ya'lamu ma jarahtum binnahar Wẽnd n mii minim ya minim tõangdga n mi yãmb sẽn tʋm wũntoog pʋgẽ ned fãa sẽn tʋm wũntoog pʋgẽ kẽ yʋng n gãanda Wẽnnaam mia fãa gilli tɩ ãdem-biig fãa na n gãande wẽemã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ beoog sã n vẽege thumma yab'athukum rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam wa nek yãmba yik yãmb y gõeemã pʋgẽ fiihi kãngã tafsir moẽmã fasẽngã yõsa taaba thumma yab'athukum fiihi rẽ poorẽ Wẽnnaam wa tɩ neka yãmba wũntoogã pʋgẽ jumhurã fãa be yã wã zugu Wẽnnaam nekda yãmba kẽes yãmb vẽenemã pʋgẽ idan الضمير لأقرب مذكور له مهم يلي وتو سنة يلي ثم يبعثكم فيه وإنما وتن نكا ينبا فيه بويما بوغي أي نبي هي ليا بواوي لا يقرسم بيد بيدا مجاهد دم قوم وتو لزين بابامبا وإن نكدا يم وانتو بوغي ليقضى أجل إن يلي لا يمتون في من تقن تاتك نينا Wẽnd sẽn gãnege musamma tɩ boond tɩ tɛg pʋtga a zagl yõorã tɛk yaa woto a zagl yõorã tɛk yaa woto fo mi gãan n yiki gãan n yiki gãan n yiki daar n be ba tɩ f na n gãan n pa yiki ye tɩ be t'a zagl pa wã yonge rell n yẽn kɩt tɩ ãdem-biig bud fãa sã n na n gãan yʋngo a ra yĩm Wẽnnaam yelle Wẽnnaam sã n bo tɩ yaa wẽem sẽn na n kell n sãa bala bɩ f yõk koom tɩ n yõk koom n pʋd Wẽnnaam yʋʋr la f gãande bismillah yẽ la a koɛɛga doosa la sẽn waoola pʋd Wẽnnaam yʋʋr la f gãande fo sã n pʋd Wẽnnaam yʋʋr la f gãande wa asar pʋgẽ malɛk n be ne fo n gũud fo hal n tʋg n tãag fo sẽn na n neke wẽn kõ sɩɩs fo we fo ye n pʋd Wẽnnaam yʋʋr la f gãande koom yõkr pʋgẽ sã n le mikame tɩ f na n tʋma zak tʋʋma tɩ f tʋm f tʋʋm wɛ Wẽnd sã n bʋ n kõ yĩ yẽegre bɩ f yik n solas gãande sã n solas gãande yẽ laafɩ wa n yɩɩde yẽ sẽn kõt ninsaal yĩsã laafɩ yẽ yɩɩde sã n so tɩ Wẽnnaam maan segl sõngo tɩ f pa bil yĩngã ne kʋkʋtɩ bɩ sarbɛte yẽ sẽn kõt laafɩ n yɩɩde bala dĩinã log toɛɛmã meng vaɩs n tɩ yãare Wẽnnaam tɩ n tʋm sallallahu alayhi wa sallam a zĩnda a pagã Maimuna doog n daar yembre yik n sokoom tɩ Maimuna tɩ yetɩ yẽ rɩka xɩrka n kõ nabiyaam t'a reg n bil yĩnga nabiyaam tɩ yaa sõma. Nabiyaam pa bil yĩnga ye, nabiyaam pĩmsa yĩngã woto bala, pĩms woto tɩ koomã rʋʋg-rʋʋge t'a kẽng tɩ gãande. Tɩ neb rɩk hadis kãngã analyse ges tɩ fo sẽn na n tʋm tʋʋmdã n tɩ pek fo yĩn-willa woto wã meng woto wã, fo sẽn na n tʋm tʋʋmdã n tɩ pek fo yĩn-willa ne koomã, tɩ koomã pek yĩngã silil dãmbã a paamda laafɩ n yɩɩd fo sẽn na n dɩk sarbɛt n dʋɛ n yẽesa woto la a lebg n gãnd wa nasaara pa yɩdg kɔa. Fo sẽn pekã a yaa sõma tɩ nabiyaam meng pʋs n sagl sahabsa alayhi salatu wasalam ned wo ned sẽn kẽngã zak soab nengẽ n dat n lebg n yɩlme bɩ a yõk koom, a yõk koom, fa innahu anshatu lahu lil auda. Koomã yõkrã na n yẽeg yĩngã tɩ f tõog n leb tʋʋmdã pʋgẽ yasa. F sãn le yik yibeoog n yis tara laafɩ ãmba yik yibeoog n kẽnd wa tãngã ya wala tãng la b zãb fo wã yaa fo sẽn pa gũus f vɩɩmã la f bãng f pãngã tɛka. Pa tɩ la y tɩ ned konongr yiib wɛ, pa tɩ la y koe. Ninsaal Wẽnnaam naana ninsaal fãa kõ pãng n zemsa alhaal tʋm n zems fo n tõe yã pʋta rãmb me pẽge, pʋta rãmb me pẽge fo sẽn paam to-to fãa pẽg Wẽnnaam ne Wẽnnaam kõ fo wã. Ya Wẽnnaam pʋɩɩr la yãmb pa yãnd ya Wẽnnaam pʋɩɩre. Alqurãna pa bas tõnd tɩ d vʋɩ yaar wɛ. Fo sãn ko n yɩ fo menga wa yik n pa tõe n kẽng raado fo pa yã tɩ ya yelle wẽnna fasemdo wẽnna kod yam sõngo rel thumma yãmb sã n vɩɩm n tɩ ta yãmb vɩɩmã tɛka tɩ bus yãmba tɩ Wẽnnaam bʋ hasf n be be kɔa. Alqurãna mi n basa goamã n naa taaba n põda bala la yãmb dãmb bãngame, yãmb dãmb fasemda lame. Thumma rel poorẽ yãmb kaalmã poorẽ mosã ilayhi marji'ukum ina wa yika yaadẽ wã n kẽng Wẽnnaam nengẽ pa rebd baa nidɛ yaa Wẽnnaam nengẽ fo sẽn kẽeba fãa fo sẽn bʋda fãa na n tɩ kẽeba la beele n pa yãnd be. Thumma rẽ poorẽ yunabbi'ukum tɩ Wẽnnaam tɩ vẽneg n wilg yãmba bima kuntum ta'malun yãmb sẽn da be dũni pʋgẽ tʋmdẽ wã Wẽnnaam vẽneg n wilg ned fãa gilli yẽ me sẽn tʋma. Rell gõeem a yaa kũum yao, gõeem yaa kũum yao n kɩt tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam b sã n min gãan n vẽ beoogo b yetame tɩ bõe alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Pẽgr be ne naab ninga sẽn vɩɩm tõndo a sẽn da ree tõnd yõyã poore d fãa sẽn tara d na n wa lebg leba Wẽnnaam nengẽ d pa yãnd be. Rẽ leb gõeemã sã n wa na n gũs wã bɩ prepaare, sã n wa na n gũsi bɩ prepaare. Rel ayar kãngã a yaa woto Ibnu Kasir waa ne goamã zug wʋsgo n wilg tɩ gõeem yaa kũum ya wã a waa ne aya rãmba tõnd sã n na n yaas n gom yẽnda a na n dɩka tõnd tã wã, a na n dɩka tõnd tã wã tõnd me na n kosa Wẽnd n kẽng taoore dẽn yella la woto. Ayar sẽn watã wa huwa alqahiru fawqa ibadihi Wẽnnaam la naaba tɩ Wẽnnaam raaba na n wili yemsã fãa gill raaba zugu. Wẽnd raaba na n wili yemsã fãa gilla raab zugu. Nebã sẽn dat to-to wã pa yɩtdɛ Wẽnd sẽn data n yɩte n kɩ tɩ wẽn mitbã sẽn wa n yã dũni wã t'a na kẽnd n ning fãa b maanda sugri, b maanda sugri mi tɩ yaa Wẽnnaam kordgo la baood yib zĩiga yãmb pa yãnd bɩ. Rel Wẽnnaam la modgda yemsã fãa gill raabã zugu. Wa yursilu alaykum hafaza Wẽnnaam la naab ninga n tʋmsde malɛk rãmb kõbg toor-toore tɩ b gũusd yãmb adem koamba. Hafaza wã jam'u hafiz tõe tɩ hafizun hafizani hafaza ha Wẽnd n tʋmsd malɛk rãmb kõbg toor-toore tɩ wat yãmb zugu. Hatta idha jaa ahadakumul mautu ned fãa sãn tar vɩɩmã n tar vɩɩmã n tar vɩɩmã Wẽnnaam sã n wa tog n bʋ tɩ yãmb yem kam la gɛl sã n tog n ta t'a kũumã wakat n ta ha kelg gomda ka de tawaffatuhu rusuluna tõnd tɩ n tʋʋmba naada taaba n pidsa vɩɩmã n deega yõora malɛk rãmbã malɛk al mauta Wẽnnaam kõ la awan a tara tʋʋmd n taase tʋʋm koamba bɩa wãna a tara tʋʋmd n taase. N sõngra tɩ b tʋmne rel wa hum la yufarritun, b pa maan kʋɩng baa baa baa. Wẽnd sẽn wilg segond ninga ninsaala yõorã sẽn sõm n yãka more pa gãngd ye. Inna ajala llahi ida jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Wẽnnaam sẽn gãneg la gɛl ning n kõ ned fãa wã, a sã n wa wa pa yaoond ye. Yẽn kɩ tɩ wẽn mita baa tɩ log tõe n ma wa n maana analyse yetɩ a dɩk écouteur a ning tʋbr wã ninge tɩ sũurã wẽere t'a jira zugu. Wẽn mit pa découraged ye, a min tɩ lɛɛra sã n ta bala yẽ na n loogame n pak yẽ yaa seglgã bala seglgã y sẽn bɩ. Fo sãn décourage n bas tũudum zĩ yãbda yib zĩig na n yãam la yẽ tɩ fo kẽng voyage tɩ yaa yãbda voyage a zãra zĩig wɛ ya voyage vɩɩmã ya voyage tɩ d kẽnna. Wẽnnaam kõd voyage a seglg pãnga rell zĩ-kãngã ne a taabã ha lɛɛrã sã n tog n ta fãa tawaffathu rusuluna malɛk rãmbã naada taaba wa ree neda yõore tɩ yẽ hadis rãmb n be be hadis n manege n wilgd yel-kãngã. Y sã n na n gese Ibn Kasir waa ne hadis ka Abi Hurayra n togse sẽn yi Wẽnnaam tẽn-tʋʋm nengẽ alayhi salatu wassalam tɩ kũum Wẽnnaam sã n wa tog n bʋ tɩ ãdem-biig na n kẽ kũum soolem pʋgẽ, malɛk rãmb ka tɛk n wate malɛk rãmb n wate tɩ sã n mikame iza kana arrajulu tɩ neda sã n yɩɩme n ya nin-tɩrga neda sã n ya nin-tɩrga iza kana arrajulu as-salih malɛk rãmbã watame sã n na zĩ naoã wã sã n na zĩ zutũ wã malɛkal maot mengã n na n dee yõorã tɩ b yɛɛla yaa b yeta yõorã yaa ukhruji yõore yi yi yaa ayatuha nafsu tayiba yaa fo yõ yɩlenga yi kanat fi ljasadi tayib n da be yĩn yɩleng pʋgẽ yi b belemda yõorã woto tar la woto n tall woto ukhruji yi yaa hamida tɩ pẽgr be ne fo wa abshiri noog sũuri rẽnd a yita woto tɩ b rɛɛga ninge fu yɩlmã pʋgẽ fut yẽ fut tɩrse n yãaga n dʋ saasẽ wã tɩ yũ-noog pʋgda tɩ malɛk rãmbã yãagda n debda b sã n tog n taa fa yustaftahu laha tɩ b tog n kos sore tɩ b pak tɩ b kẽne fa yuqalu tɩ saagem yeel yaa man haza ãn la wã fa yuqalu fulan tɩ be tɩ yaa zagl biiga zagla a wakata taa rũndã yaa tɩ to rɛɛgã n wa fa yuqalu tɩ saagem dãmb yeel yaa marhaban binnafsi tayiba waoor be ne yõore ya yõ yɩlenga ya tawhid yõora dɛ baa nebã pa yɩ wʋsg yãag fo kabrẽ wã fo yẽ seg Wẽnnaam ne yarda da rɩ nebã sam ye n tõdg yaoob ye rel b yɛta la woto mosã kanat fi ljasadi tayib n da be yĩn yɩleng pʋgã udkhuli hamida kẽ tɩ pẽgr be ne fo wa abshiri noog sũuri rel talda woto aya noog sũuri yaa bi rawhin wa rayhan ni vʋʋsgo la yũ-noodo na n paam fo wa rab la soaba gayru gadban Wẽnnaam pa gẽ foo ye rel b talda woto gom koɛɛgr yĩnga n tol n tɩ tãag hal saasa yopoe zĩigi Wẽnnaam n be zĩig ninga sã n yaa woto mosã tɩ Wẽnnaam sagla tɩ b rɩk neda n tʋg n ninge neda rʋʋsa mosã illiyin inna kitab al abrari la fi illiyin wãnkata taam la sã n mikame haya tɩ ya ninsa n wẽngdo iza kana rajulu su qalu b na n yeelame yaa yi yaa fo yõ wẽnga n be yĩ wẽng pʋgẽ yi noog sũur tɩ f na n kẽ jahannam pʋgẽ b gomda ne a woto tɩ yõorã reegr yaa toogo yẽ la b yetɩ bõe wannaziati garqa Wẽnnaam wẽena ne malɛk rãmb sẽn deegd kifr yõore tɩ reegrã menga yaa wa põen a sela b na n tak n yis betõ pʋgẽ yaa wa põen a sela b na n tak n yis betõ pʋgẽ yãkr keelmã wannashitati nashta wẽnd wẽna ne malɛk rãmb na n yẽeg b yĩnsi n belem mumina n belmã n belmã yiisã yõora rel sã yaa nin-wẽng mosã b na n talla lame n dʋ saasẽ wã talle n talle sã n tɩ ta tɩ b pake tɩ saag rãmb yetɩ yaa ãnda tɩ be tɩ yaa zagla yʋya fãa gʋlsame tɩ be tɩ lebe ne t'a a zĩig ka kaanre tɩ b leb ne t'a yãbda n talla n kẽng hal tẽngãngã yopoe wa tẽngre n tog ninga sijjin. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وإن لفي سجين. Wala Wẽnnaam leb n goma ninsã wẽnsã yõ yã na n tʋg ning kaso pʋgẽ. Rel b sãn tɩ ning be mosã tɩ neb bus n saa, malɛk rãmb lebsda ne yõorã wa t'a ning yĩngẽ wã mosã. B lebsda yõorã wa t'a ning yĩngẽ wã mosã. B sãn na n pãrg tẽngã n watẽ ya wa tẽrs ning kut n watẽ wã walma sɩlgame sẽn dat n yika t'a pɛlengã yik t'a be beene tɩ b taa n dɩk yõorã n ninga mosã haya t'a yik n zĩnd mosã tɩ malɛk rãmbã yiib na wa maana examen kota Wẽnde examen kãngã raad sãn na wa ta tõnd fãa gilli bɩ Wẽnnaam kõt yib zĩiga examen wã pʋgẽ. Wẽnnaam maan n segl sõngo, Wẽnna reege, Wẽnna sõngdo. Dẽnne Osaz Mansur nengã koees n be be tɩ b taase tɩ d yaool n pʋʋse. عفوا، أنا يعني أخبرهم. نعم. أنا سأغادر غدا بعد الحفلة إن شاء الله. طيب. Alhamdulillah, pʋʋsda Wẽnnaam bark soogr poore d na n dɩka pʋʋsmã n pʋʋs karen-saamba. Wẽnnaam yaoog bel-sõm tɩ sɛke la kell n paasa b yõor woglem la a paas tõnd me nidg pãng ne kelgra a tɩ yaa kelgra me na n yɩ sababu n tegs tõndo zogd ninsba sẽn pa zemse ne tõnd dĩinã saglsa la a leb n sõng tõndo tɩ d paam n fasme yɛl ninsba sẽn dag n yaa gʋmud me ne tõndo Wẽnnaam sakr poore. Wẽnna reega dĩnga dal wilgdame tɩ yaa koees la d na n yɩlme la d wa tʋg n baas ne sokre Wẽnnaam sakr poore mi tɩ wʋsg fãa gill ka pɩ pʋʋsa arzũmã ka la sãnda me pa pʋʋs kaane ye ral yaa koeese la b taaska sẽn yi koeesã pʋga mi tɩ sẽn kẽ madrasa pʋga y mikame tɩ karen-biisã goeelsa rʋra yenga n paas ne changement buud la yene wilgdame tɩ Wẽnnaam sã n taasd beo laafɩ yãmb kambã sẽn be ka wa n yaa tõnd me yaopa la d karen-biisã tõnd na n kõbra sor Wẽnnaam taasg beoogo rat tɩ modir Ayub tɩ b taas yã n yaa kamba saam dãmba la b ma-rãmba la b responsable dãmba ned fãa modg n zẽka karga tɩ beo yi beo wala witɛɛr fãa gill ka pɩ bɩ d beeka n yet tɩ witɛɛra la d na n sɩnge witɛɛra bala d na n sɩngame sã n yaa ne tʋʋmda n na yɩl n tɩ d paam tɩ sa pĩnd pĩnda tɩ y mim tɩ class rãmbã yaa wʋsgo kambã me yaa wʋsgo. Wẽnna gʋd n taas laafɩ leb n paasd boto me b leb n taasa ka Darul Huda me yaa wẽn taasg mardi neb nins n pʋʋs ka wa me paama yel-kãng kibare ral bãmb me yeelame tɩ b kell n paas tẽere Wẽnnaam taasg talata sẽn wata la bãmb me na n kell n kõb karen-biisã sore ra neb nins b me kamb sẽn be be na n maana taab tẽegre tɩ Wẽnnaam sã n wa taasdo talata ra d yibeoogo bɩ d paam taab be n leb n baase Wẽnnaam sakr poore. Rɩ poore koɛɛ ninga sẽn na n tog n paas tãab n soab tɩ d wa sokra zugu mim tɩ Wẽnnaam maana naam tɩ yʋʋmda la sẽn dabda sɛɛbo tɩ yaa tũudum sẽn yaa tũudum kãseng sẽn yaa higiim tʋʋma n bɩ a pʋgẽ tɩ neb nins b me sẽn leb n pa tõog n kẽng higiimda tõnda neb nins b sẽn be yira Wẽnnaam dogd la tũudum tɩ d sõm n tũ yẽla wala kibsa tʋʋm tõnd me sẽn na n tʋm ka wa ral karen-saam dat n bõos la sore n leb yiri n tog n pʋʋs beene ne zaka rãmb ning sẽn be beene wã la b yaoog n wa pʋʋsgã poore Wẽnnaam sakr poore la be tɩ b kell n taase tɩ y maan doose tɩ wilgdame tɩ arzũm ninga sẽn wata wa tafsɩɩrã ka be ye wẽn taasgra yɩt dimanchame saamba tɛɛla misrẽ wã be me koraongã pa na n zĩnd ye bala b tara n nia tɩ Wẽnnaam sã n taasd beo laafɩ tɩ Wẽnnaam sã n maan tɩ laafɩ be tɩ sora be Wẽnnaam sakr poore b na n dɩka sore Wẽnnaam sakr poore tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana b gũudum kẽng neb laafɩ lebg b laafɩ tɩ d wa mik taab ne laafɩ ket n kẽngd ne nafa ninga la yõod ninga sẽn be be wa ral information a tãabã la wotoodo kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kora yel-sõmde sok n ninga d mabiiga sẽn sokda bãmb yem tɩ wilgdame tɩ yaa kibsã sẽn togl n watã wã wala kʋʋb yell n be be b gomda yogem kʋʋbo n gom naaf kʋʋbo n gom pesg kʋʋbo bãmb yem tɩ bãmb mim tɩ fo sã n tɩ ras pesgo fo kʋʋda f pesgo. Tõe n dɩka a nia tɩ yaa foo ne zak rãmba, bãmb wʋma wotone. La sã n yaa wala n naag fo la zagsa tãabo, zagsa tãab naag taaba n da naag f na n kʋ zak toor-toore, wala maam ne yãmb la modeer sẽn na n naag taaba naag fa yembr n na n kʋ, tɩ ned fãa rɩka ne masã n kẽngã zakẽ. Yala mam nengẽ wã, m tõe n dɩka a nia tɩ yaa maam ne m zak rãmba wala pesgɔ bɩ mikame tɩ foo ne neb a taab sẽn naag taab tɩ yaa zags toor-toora zakẽ wã, ned pa tõe n naag foo be ne a nia a ra la yẽ me sabba wa pesgo. La la zĩ-kãng la a saba baood vẽenem n na n paam fasme sã n mikame tɩ sakdame ne pa sakda la d na n paa kelgd zugu bãmb vẽenem ning sẽn be be tɩ yaa bũmb fãa gill ka pɩ ne a wakate. Wẽna reegd ninga wẽna kõt kelg sõngo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Lelle sokale neb fãa sẽn wʋma sokrã yẽ la bãngdbã sẽn gomda zugu wakat faa tɩ lagm n kelgdẽ gafrãmbã me pʋgẽ wẽmba kõ vẽenem. Ustad Mansur sẽn wa ne sokra naafo neb a tãabo n na n kʋ naafo fo bee tõe n dɩka a nia tɩ yaa foo ne f zak rãmba kell n naag tɩ sekame bɩ na n kʋ naafã la kʋ pesga la rel lekr sẽn be be koɛɛ-koɛɛga mim tɩ pesga kʋʋba yeelame tɩ ra wa a kʋʋda pesgo n dɩk a nia ne a zak rãmba wala Wẽnnaam tɩ n tʋʋma Mohamad sallallahu alayhi wa sallam n na n kʋ pesgã yetɩ soaba Wẽnde yã wã ree yã wã mam nengẽ la mam zak rãmba rel pesgã yaa woto. Amma naafã kʋʋba wɛɛngẽ wã sã n na wa kʋ yãka neb sõore sokrã pʋgẽ sõor ning wã wa pa ta sõore bala naafa tara neb sõor sẽn wilg wala neb a yopoe yogm me yaa neb a yopoe yãmb pa yãmb bɩ rel yãmb y tãabã sã n na wa kʋ naafa mosã rellame tɩ wala ligd pʋgẽ mosã wã yãmb na n gãnegame tɩ tʋg n ta zĩisã yopoe tɩ ned ning n na n dɩk sõora tɩ sõora wa zemse sãn pa re bãngdb wilgame tɩ neb a tãab na taab n kʋ naaf woto a pa zems ye dalil kãngã me waame yãmb pa yãmb be bala zõg-zõg na n waa ne yɛlla bɩ wãna yãmb tõe n da tʋmda tʋʋm pa mi n tar laafɩ la yãmb sãn sogs-sogsgo na n yella rell n naafã mosã naafã yaa neb sõor ninga sẽn wilga yogmda me yaa neb sõora sẽn wilga rella sãn fo me sãn na n naab n kʋ tɩ yaa zãma wã fo rɩkda a nia fo ne f zãma wã wɛ fo ne f zak rãmba la nekr sẽn be be yãmb tõe n be zak pʋgẽ yãmb yaa saam koamb n be be tɩ yã wã ne a paga yã wã segenda toore yã wã me paga segenda ne a rʋkɔ yã wã me paga segenda ne a rʋkɔ ned fãa segendame n dɩta zĩigi tɩ be tɩ kãsmã sẽn kʋ wa seka ne yãmba la ned fãa be a zĩig wã ned fãa ya pa tõog n yi meem kɛ y pa tar tõog n yi me wã yaa fo sã n tar tõog n tõe n kʋ fo ne f koamã bɩ kʋ bala b soka nabiyama alayhi salatu wasalam kibsa tõnd n kʋʋda alhala la yetɩ sunnatu abikum Ibrahim ya yãmb baa Ibrahim sunna hadis meng n waa la hadisul mawquf faman kana lahu jida ned wa ned wa n tar tõogem tõdg kʋʋbo la ra pẽneg tõnd pʋʋs zɛɛga ye aya lakin hadisa sanada pʋgẽ hada hadisu mawquf b hada kalamu Abi Hurayra tɩ Abu Hurayra tɩ n gom yẽnda amma yãmb sã n be zak pʋgẽ wala masalan tõnd be zakẽ Osas Mansur pagb segenda toore mam me pagb segenda toore ned fãa yãkra zẽe ligd kɔa Wẽnd sã n kõs tõog ya sũm kegeng tɩ fo kʋ bala me bee baaba zakẽ baaba tʋmda a tʋʋma tɩ yãmb me tʋmd y tʋʋma baaba sãn kʋ fo me kʋ la a yaa baaba n so yãmb fãa gilli baaba kʋʋba pʋgẽ yãmb fãa tʋ n kẽe beene d fasemda taab bɩ pʋgẽ yãng me n bɩ a zak pʋgẽ ne a yagense ned ka be n na n kõ ye yẽ me ra tara tõog n tõe n daa kʋʋdame yẽ me kʋ ne a yagense ned kʋdg n kõ tɩ bãmb me yel-bud fãa ka be Wẽnnaam kõt sõngre Wẽnnaam fasemdo ned ning me sẽn pa paam tõogo Wẽnnaam tɩ n tʋmda a piisã yiibu yʋʋm ninga n kʋ yetɩ yẽ zaka rãmb la woto. La a kʋ yẽ poorẽ dãmba ned wa n pa paam tõog yẽ me kẽe kaane. Nabiyam yaa yel-sog soab wɛ, nabiyam pa ned ning sẽn yaa anani ye. Rel ka tɩlɛ tɩ mam paam n sɩnga kʋʋbo, ya tɩlɛ tɩ mam kʋʋd yʋʋm fãa, bũmb sã wa ka be, rel la mam penge la yẽ pa sẽn manegdɛ. Bala village rãmbã pʋgẽ, yãta pʋgã yãng ninga tɩ rõnna wa yaa sãn paam pãb n bẽng n koos n paam n kʋ wa, yaa mam n paam n sɩng kʋʋba, yaa tɩlɛ sã wa ka be fãa pa pãng ye. Yẽ yɩ kɩt tɩ neb nins sẽn na n tõog n kʋba, b yãk n kõ sẽn pa tarba yogem na naafa bʋg yel-sõmd n yɩɩde. Wẽmba yõsa tab t'a yaa t'a fut beene. Malikiya rãmb fasmame tɩ pesg yel-sõmd n yɩɩde, bala kibsa nabiyam kʋʋ pesg, a pa kʋ yogem ye, a pa kʋ naaf ye. Hadaya wã, kibsa bõndo hejimda zĩig wã, nabiyam kʋ yogmã koabga, nabiyam kʋ yogmã koabga be wã. Fo sẽn tõe bɩ kʋ la ka wã yẽ fo yembrã, imma tɩ kʋ pesgo, imma tɩ kʋ naafo, imma tɩ kʋ yogemde. Rel yɛla yaa woto n tẽedame tɩ d fasemame. Rel mam fasem tɛk la woto wa yõsg zĩig ninga Wẽnnaam na yaafdo, Wẽnnaam manegd alhaale d zãag no-kɛɛmã wã, no-kɛɛmã pa tar yõod kɔa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad. Nina me yetame tɩ yẽ baaba sẽn maan kaalmã, rel la b kʋʋd baaba yʋʋr yĩnga la ned sẽn kisaam maan yel-sõm tɩ ta baaba pa kibs kʋʋb la tɩla tɩ ta yẽ ye. Yẽ sẽn looga yaa sũn-kãngã lʋɩ n basa yẽ wa sũn sẽn be ne yẽ. A sãn da pa maan hejimda, tõe maan hejimda yĩnga tɩ fo raas n kõ neb tɩ paam yũud koom tɩ yel-sõm tata fo n dat yẽmd n wãbkɛ bɩ wãna lel. Wẽnnaam kõd yam sõngo. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.